President Mai Catherine Gotanhala landirani ulemu wanu. Ma directors nonse aneke amene mwasankhidwa kumene mulandire ulemu wanu. Ma regional chairman nonse 6 komanso ma regional chairman, ma regional directors ayuth mulandire ulemu wanu. Mabadera inu a convention chair landirani ulemu wanu. Bwana, ndikudziwa kuti tsiku lomaliza convention yathu ndi lero, ndipo ma delegates okondedwa alukuwa ochuluka akuyenera kumabwerera ku nyumba lero. Mundilole kuti ndingoti maulemu onse akhale malo mwake. Ambuye akudalitseni nonse. Ntchito yanga masana wano ndiyoti ndiwerenge ma resolution amene tachita kuno ku convention. Koma ndisanatero bwana, mundilole malo mwa anzanga amene asankhidwa ndi aini ake achipaniwa anatero agumba kuti akuti mwini chipani tikonze momveka bwino aini ake achipani ni ma delegates alukuwa. Bwana, ifeyo mwabadera timati tithokoze kuti Ambuye anawatsogolera anthu amenewa, ndipo ife tikutchedwa adindo chifukwa cha iwowo kutengapo gawo. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Chachiwiri bwana, mwachangu ndimafuna tivomereze tonse pamodzi kunena kuti mpikisano wathu unali wamkatikati mwa nyumba, a family affair. Mwa ichi palibe udani wina uliwonse ndi munthu wina aliyense amene timapikisana naye. Ndipo tifuna tikulonjezeni Your Excellency kuti ife ngati adindo tigwira ntchito ndi munthu wina aliyense ngakhale timadziwa kuti awo akusapota uyo awo akusapota uyo. Izi zinali za mabanja. Kuyambira lero tikamatuluka muno bwana, ndife ana abanja limodzi, palibenso kusiyana. Mwa ichi titengerepo mwaya bwana kuwapempha ena onse amene timapikisana pa mipando yosiyanasiyana kuti tiye tizindikire kuti gawo lalikulu ndi kulimbikitsa chipani, komanso kuti wina aliyense wa ife ali ndi udindo olimbikitsa chipani, ndipo malo ake alipo akulu komanso ambiri mchipanimo. Mwa ichi bwerani nonse tigwire ntchito. Pomaliza, ndisanawerenge ma resolution, ndifuna ndipemphe kwa ife tonse amene tikusangalala, tiyeni tisangalale molemekeza wanzathu, tisasangalale mowanyoza kapena kuti mwanyogodola. Monga ndanena kale kuti mkumanowu ndi wapabanja, kupikisana kwathu nkwapabanja. Tikuchita malingana ndi constitution ya Malawi Congress Party. Your Excellency, zolemba zogwirizana zathu zili mchizungu komanso nzotalikirapo, koma ndazipanga summarize. Poyamba, mkumano wathu unakumana ndi mawu amene muchizungu kuti rebuilding the Malawi nation, kukonzanso Malawi wathu wokomayi. Ndipo President Ntumwi zimene zinakumana kuno zonse kuchokera maboma onse 42 komanso malijon onse 6 ndi ntumwi zokwana 1456. Mwatsoka President mmodzi mwa ntumwi imeneyi watisiya dzulo, akansala akasungu amene tonse tinayima kupereka ulemu ku mzimu wawo, ndipo tipitiriza kuwapempherera komanso kupempherera banja lawo. A President, kukumana kwathu kunatsegulidwa ndi a convention chair Honorable Bambo Kezi Msukwa, omwenso ali nkhala pa mpando wa chipani cha Malawi Congress Party kuja ku North. Adatha Honorable Kezi Msukwa anakupemphani inu ngati President wa chipani cha Malawi Congress Party kuti mutsegule convention ya 2024. Bwana President, unatsegula ni mawu achilimbikitso
mawu omanga chipani, mawu otipatsa ife tonse kulimbika mtima ndi kutiyanjanitsa ngati ana a banja limodzi. Munatipempha kuti tikhale anthu oyanjana, komanso munatipempha kuti tizindikire kuti nkhondo yeniyeni ikubwera kutsogoloku mu chaka cha 2025. Kuchoka pamene pa president kunachitika masankho amene masanawa Malawi Electoral Commission analengeza zotsatira zake. Kumapeto kwake president kwachitika zogwirizana izi mkatikati mwa zokambirana zathu. Choyamba, nthumwi zonse zimene zabwera ku msonkhano uno wa chipani chapamwamba cholimba cha Malawi Congress Party zagwirizana kuti zapereka support kwa inu a president Your Excellency Dr. Lazarus Makath Chakwera komanso chipani cha Malawi Congress Party nthawi zonse pamene akutumikira ntchito yawo. Chachiwiri, nthumwi izi zagwirizana kuti zikachoka pano zibwerera kumudzi ndi kulimbika mtima kukagwira ntchito mosaona kuti kwada kapena kulidzuwa, koma kwalimbikitsa chipani kuti chikhale champhamvu, komanso kuti chipani chidzipambana chichigonjetsa adani wathu mundale. Chachitatu, nthumwi izi Your Excellency zagwirizana ndi kukupemphani inuyo kuti inu a president mutsogolere ntchito yokwaniritsa maudindo ena amene sitinakwanitse kuwasankha kuno mothandizidwa ndi ma regional chairman komanso atsogoleri aneki. Nthumwi izi zagwirizana kuti ntchito imeneyi igwirike motsogozedwa ndi inu pasanafike pa 31 August chaka chino cha 2024. Ndipo kugwirizana kwa nkhani imeneyi kunagwera kwambiri pa gawo lokuti chipani cha Malawi Congress Party ngati chipani chimene chili chafuko, chipani chimene sichili cha banja kapena nyumba imodzi, chiyang'ane mbali zonse za chipani, kumpoto, pakati, kumwera, kumawa, ngakhalenso kumadzulo, kuti chipani chathu chikhale cholimba. Fundo ina mukugwirizana kwathu Your Excellency nagwirizana kuti tionenso kuti pakhale kupeseka pakati pa amayi ndi abambo mu chipani maudindo onse. Komanso kunakambiridwa kuti tionetse kuna kuti zigawo zonse za chipembedzo zitengepo gawo. Pamapeto limene pa nkhani imeneyi tinagwirizana kunena kuti tionetsetse kuti chipani cha Malawi Congress Party chikhale ndi nkhope yabwino ku dziko poonetsetsa kuti mbali ina iliyonse ya dziko ikutengapo gawo. A president, mfundo yomaliza pa mfundo za mgwirizano wathu ndiyo wapempha ndi kuwalamulira a director of recruitment kuti makomwe a chipani atseguke, ena onse ofuna kubwera kudzalowa mchipani abwere, ena onse amene adatuluka chipani koma akumva kukoma ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makath Chakwera komo ndoletseguka. Mwa ichi a director a recruitment ndi office kwawo atsogolere ntchito imeneyi. Bwana President, awa ndi ma main resolution amene takambirana ndi kumanga mu msonkhano uno wa Convention 2024. Mabadera atsogoleri anu anakumana ndikukambirana kuti mgwirizano mchipani upitirire ndipo tiulimbikitse. Ngati ana banja limodzi pasakhale kusankhana kapena kuyambana. Mwa ichi mfundo zingapo zolimbikitsa chiyanjano. Mfundo imodzi yayikulu ndionena kuti monga mene achitira azimayi kuti alibe gulu limene amalitsata koma kuti amalemekeza chipani, kuyimba nyimbo, kuvina, kusangalala molemekeza wina aliyense mchipani. Nafenso atsogoleri a mchipanimu kuyambira ine Secretary General ngakhale wina aliyense achinyamata amene amatilondalonda m'magulu zimenezo zithe tonse tikhale ana abanja limodzi. Mawu omveka bwino ndionena kuti pasakhalenso
personal bodyguard kwa chimwendo kapena wina aliyense mchipanimu. Tonse tiyanjane ngati ana abanja limodzi. Izi bwana zilimbikitsa kuti pasakhale awo kuyambana. Tili ndi ntchito yayikulu kutsogoloko. Nyumbayi ikuyenera kukhala yoyanjana yopita mtsogolo. Pomaliza penipeni, nyumba ino bwana ndiyokondwa, ndiyosangalala, ndiyotsogoza kuti mwavomera kuti mutiyimirenso 2025. Ndipo ndifuna ndifunse nthumwi zonse kuti ziyimirire kuonetsa kukondwa ndi kusangalala kuti Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi amene atinyamulire mbendera yathu ya 2025. Bwana President, ifeyo takonzeka kugwira ntchito. Ifeyo takonzeka kupangani support. Ndipo tigwira ntchito molimbika mwaumodzi ngati Nyerere. Ntchito iyi sagwira munthu mmodzi. Bwana ndikutsimikizireni kuti kuchokera ku ofesi ya ine ngati Secretary General ndidzichepetsa kugwira ntchito ni ma regional chairman, ma regional chairman, ma directors a youth, ma district chairman onse, ma district chairman onse, ma office onse achinyamata. Tikala ndi chipani chopambana komanso cholimbika ntchito. Bwana sipezekapo ofesi imodzi yofowoka. Tikamachoka pano tigwira ntchito ndipo kuli adaniko hadziwe ena maona ngati tiyambana facha convention. Ife sitiyambana facha convention. Kuchoka pano tiyenda limodzi ngati ana achipani chamala Congress Party. Kaya tinayankhulana zotani tikhululukirane. Adani athu mulibe muno. Kundale adani athu ali kunjako. Tigwirane manja tiwine tipambane chipani chathu chikhale cholimba. Pomaliza, Your Excellency the President mwapadera nthumwi sinandituma kuti ndikuthokozeni. Boma lanu lakumana ni mavuto ochuluka. Koma nthumwi zinati ngati pali President olimbika anayamba kunena nda chigawo chonse chakumwera. Akuti nthawi ya Cyclone Fred akuti mmayenda opasi kuyendera maboma onse akumwera. Akuti inu simunasankhe. Nthumwi zinati ndikuthokozeni mapaderadera. Mapaderadera President nthumwi zinati ndithokoze chitukuko chopambana chimene mukupanga dziko lonse la Malawi. Bwana mbuyomo mumakambidwa za mamega farm. Lero mamega farm ali paliponse. Kuthana ndi njala ndi kumeneko. Kukweza dziko la Malawi ndi kumeneko. Nthumwi zinandituma kuti ndithokoze mukumanga misewu ya thala ya pamwamba dziko lonse la Malawi. Bwana paliponse pakumangidwa msewu kuchokera ukalonga mpaka na kunsanje. Komanso mwadzutsa njanji. Nthumwi zinati ndikuthokozeni mwapaderadera Your Excellency. Mwapadera nthumwi zinati ndithokoze infrastructure development. Kandi nyumba za polisi zame paliponse tauni zathu zikusintha maboma ang'onoang'ono komanso mizinda. Mwachidule bwana mwalinyamula dziko mwamanga maziko. Tsopano zipatso zayamba kuoneka. Adani ayamba kusilira. Ndipo ndikuwuzeni bwana anthu ambiri ayamba kubweranso ku chipani cha ma Congress Party facha utsogoleri wanu. Your Excellency Angwazi adamanga dziko lino mu zaka 31. Tikamati maziko apamwamba Angwazi adapatsidwa ntchitoyi mu zaka 31. Ife tikamakupemphani nkumakukakamirani kuti mulamulirenso sikuti ndife anthu odzikonda koma maziko mwayalawa tifuna ku 2025 mpaka na 2030 mumalize zimene mwayambazi Your Excellency. Mapadera nthumwi zinati ndathokoze a first trade. A first trade athu akumayenda maboma msipatala kulimbikitsa atsikana
zimenezi mayi nthumwi zinati tithokoze. Ndakuti mwapala moto, aliyense akukufunani muyende dziko lonse, ndipo azimayi alirede kupatsani support. Bwana President, mkatikati mwa zoyankha zanu pafunso lina limene linabwera munadzipereka kuti lidzakhala ndi policy conference. Anthu akuthokoza, ndipo nthawi ikakhazikitsa bwino bwana tidzalengeza kuti policy conference ija ichitika podolopo, ndipo munanena kuti muyenetsetsa kanga chepe mukapeze kuti zinthu zisitheke. Ife tanyadira conference ndiyopambana, olotira afunsa anthuwa kuti agone avomera kuti agonenso. Eti ndikunama ngati tambelani manja President, tambelani manja President. Mwatisamala Your Excellency. So says zachitika ndi support yanu. You are indeed a true and a good leader. Mulungu azikudalitsani. Pomaliza tonse tikabwerera tipereka report kwa inu kuti aliyense wayenda bwino, ndipo tipemphererana wina ndi nzache. Koma anzanga nonse conference yapamwamba iyi malizatsi ake asakhale kakhala pansi. Nthawi yogwira ntchito yakwana, aliyense wa ife agwire ntchito molimbika, pasapezeke mlesi pakati pathu, pasapezeke mlesi pakati pathu, aliyense agwire ntchito molimbika. Ndipo mu umodzi muli mphamvu, muchiyanjano muli mphamvu. Patsogolo ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera, patsogolo ndi tonse. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri.